Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ian nikronggija ba ong·namgijagipa video ong·angskagen. Ian na·simang aiao inmanpile nikangna gita man·gen. Ian anga an·tangde da·oha mikrontangchi nikna gita man·a. Ian basakoba an·chingni do·o jilgipa indake chonprete paiprotba do·pinchep bitchi dakpile chonakode nikkujachim, indiba da·alo nikna gita man·aha. Ian aiao inmanpilgipa ong·a. Aro na·simang nambate rongtalbate ma·sina sikenchim ong·ode, anga description-o link on·atenga, na·simang re·ange nipabo aro una support ka·atbo, dakchakatbo, maidakode mikkangchi uni channel-ba dal·gipa ong·china aro nama nama video-rangko niksona man·a gita haida joljol uni agangipa kattarangko nirangskana. Iara, ia dakpile chona ian do·bimani bitchi. Ia bitchi chigipani do·gringoniko anga salongkate ra·baa. Maiken dakpile chonmanchajok ia nibo ripengrang. Aro uijajok. Ia bipani bitchinma, bimani bitchianma, iakode uija anga. Indiba bimaan iano bitchi chi·e ronggni ong·pilengaha. Bimani bitchiankon iara mariken dike chonskasai. Iako da·o bamona dongen, iara bi·sa pi·ama pi·jawa nina man·a gita, nosto ka·jawa. Amino ia pi·a ong·ode na·songna gital video tariatgen. Nibo mo ripengrang. Dakpile chonmanchaba mo ia. Batil goli rongsa gitahan, marble rongsa gitasan ong·aigen mo. Ekdom chona ia chonmancha ia nibo. Namen chona ua, buringni do·orangni bitchi gita dakaia nibo ia. Name nibo chonasa. Ichipakde round ong·a, ichipak alamala ku·chokchok dakaia ne. Nibo ripengrang. Skangorang knaa manderangni do·orangba indike saniba do·chi bitchirangde indike chonana. Indikemna da·o chingni do·chi bitchiba indike chongipa rongsa atchijok. Indikemna do·chi chichengaoni ronggittamsan ong·kuenga. Aro mikkangchi dongangkugenma dongangjama uija. Haida dongnaba dongakon. Indikemna ian da·al first-gipa ia chongipadero nibo ronggnide dal·a dal·a donga. Iara mai dakgipa jok ia nibo indike chona iara bi·sa pi·ama pi·jawama uijaengjok angade. Ripengrang na·simang jerangan indakgipa do·chi chongipa pi·ama pi·ja na·song ma·sigen, na·simangba indakgipa chagrongenggenok, pi·a ong·ode angna comment-o aganatbo, anga biako rakkie dongen.